Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl og er velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til mín er komin góður gestur Barbara Helga Guðnadóttir. Hún er safnstjóri borgarbókasafnsins í Grófinni og staðgengill borgarbókavarðar, þannig að þú ert starfandi borgarbókavörður og takk fyrir að koma og ræða svona svolítið hitamál sem að fólk sumir hafa tekið eftir í fjölmiðlum og á samfélagsmiðlum sem varðar rafbókasafnið svo kallaða og svona óanægju margra með langa biðlista og sem sagt það var mjög mikil ánægja yfirleitt hjá fólki með þetta nýja rafbókasafn og þetta fyrirkomulag sem kom inn í einhvers konar gat var það ekki, það var algjör vöntun á svona, svona fyrirbæri á svona, fyrir almenning sem sagt að almenningsstofnun ræki slíkt og svo núna er hefur myndast þessi umræði og af hverju virkar þetta þá ekki af hverju er þetta þá svona löng bið og hérna og fólk var að tjá óanægju sína og þið eru tilbúnar og tilbúin til að hérna skýra aðeins málið og svara fyrir það. Hvað er í gangi með þetta rafbókasafn? Já, það er alveg rétt hjá þér. Þannig að rafbókasafnið verður til út af miklum breytingum í samfélaginu. Fólk er farið að lesa á hana, lesa rafbækur og hlusta á hljóðbækur og það er algjörlega frábært og það var ekki, en fólk þurfti alltaf að kaupa slíka bækur. Þannig að bókasöfnin voru að skoða hvernig væri hægt að bjóða upp á raf og hljóðbækur hjá bókasöfnunum sem útlán. Þannig að fólk þurfti ekki alltaf að kaupa endurkun heldur gæti fengið að láni. Og við fórum í mikla skoðun að þessu hvað væri að gera stærlendis og stofnið eins og rafbókasafni þar sem við erum að nýta þjónustu hjá fyrirtæki sem kallast Overdrive og höfum fengið þar heilmikið af efni en áttum lengi vel svolítið erfitt með að fá íslenskt efni eðlilega þá er tekur alltaf tíma að átta sig á því hvernig nýjir hluti virka og útgefendur kannski aðeins hræddur að missa spónur aski sínum og þurftu að sjá svona hvernig þetta færi af stað og þetta er bara rosalega miklar og hraðar tæknibreytingar þannig að hana, maður þarf svolítið að fá reynslu og skoða hvernig það er og einhverjir hafa þó boðið okkur efni. Við erum með efni frá bókabeitunni og einhverjum fleirum erum með hana eldra efni og við erum búin að fá mjög jákvæðið bröð eftir umræðuna síðustu daga þannig að ég veit að við komum til með að geta bætt við íslensku efni en hinga til að hefur þetta verið mest efni á ensku, við hefum verið með eitthvað aðeins á pólsku og svo áramótin þá ákvaðum að taka inn tímarit og þar erum við með rosalega mikið af tímaritum frá hinum á þessum löndum sem frábært að geta búið upp á og okkur langar til að geta kynnt aðeins betur af því þar erum við alla jafna þá verið þannig að þegar þú ert að fá lánað á rafbókasafninu þá ert að fá eintak lánað og við erum bara x mörg eintök og þegar þau eru öll í útláni þá getur engin annar tekið það láni. Það er ekki eins og þegar þú ert að hlaða niður eða með efni í streymi þá geta margi verið að nýt notfæra sér sama efni. En þannig að þess vegna myndast biðlistar og þess vegna var umræði núna, það var mjög langur biðlisti, ég þekki þetta mjög vel, ég nota rafbókasafni mjög mikið og það maður er að panta einhverja bækur og stundum eru bara einhverju mánuðir þangað til að maður getur fengið efnið. Þetta kostar og það þarf alltaf að vega og meta hvar maður setur peningana, hljóðbækurnar eru vinsalli, já, ég held að það séu töluvert vinsalli en það eru líka miklu dýrari. Hljóðbækurnar sem þið eru með? Hljóðbækurnar að rafbókasafninu heldur en rafbækur. Þannig að það er dýrara að held ég bara framleiða efni sem hún hlustar á heldur en að búa til rafbækur. Þannig að við eigum kannski færri eintök af hljóðbókum heldur rafbókum og þar eru miklir biðlistar ofta tíðum.
þegar þú talar rafbókasafnið, er þá inn í því hljóðbókasafni líka? Það er til náttúrulega hljóðbókasafn Íslands sem er allt annað hluti. Það er hann sem er ekinn af ríkinu og er ekki, allir hafa ekki aðganga að. En inni á rafbókasafninu þá erum við með annars vegar rafbækur. Það eru bækur sem fólk getur lesið bara á skjánum. Mm-hmm. Og svo hljóðbækur sem fólk getur hlustað á. Þannig að þú getur verið jafnvel sem að bækur eru bæði í bóði sem rafbækur og sem hljóðbækur. En þetta er búið að vera náttúrulega í mörg ár vandamál svolítið þetta með hljóðbókasafni Íslands er það ekki blindrabókasafnið? Jú, já. Sko, þannig að raunverulega er það bara þeir sem hafa ávísun geta fengið eða fengið leyfi til þess að nota það safn. Það er ekki svona sem allur almenningur hefur aðgangað. Það er mjög öflug stofnun og hefur verið í mörg ár. Og það hefur oft komið upp til dæmis innan hóps rithöfunda af hverju, til dæmis bara rithöfundasambandið búi ekki til sína eigin hljóðbókaveitu eða af hverju þetta hljóðbókasafn Íslands verði ekki gert aðgengilegt öllum og þessi umræði er búin að vera svo mörg ár. Síðan kemur bara Storytel sem er einkafyrirtæki, erlend að uppruna, kemur hérna og nær mjög miklum vinsældum og fer yfir þá þennan marka þar að segja þá er fólk ekkit, mér fannst ekki mjög margi verið að tala þörfina á annars konar hljóðbókasafni, en svo kemur þessi svona einmitt stóra spurning, stóri þáttur að það kostar alveg sitt og það hafa bara alls ekki allir efni á því og það er ákveði ritstjórn eða val sem kæra sig ekki allir kannski og vilja einhvern valkost. Get ímynda mér, er það ekki? Þið eru bæði með einhvers konar, þetta er þá algjör viðbót við, þetta er ekki bara spurning peninga, fólk sem á ekki pening kemur til ykkar, það er líka fólk sem að leita einhver öðru eða hvað. Meinar þeir sem að nota, nota safni, það náttúrulega bara í rauninni, rafbókasafnið er samstarfsverkefni og öll almenningsbókasöfn á landinu eru hluti af þessu samstarfsverkefni. Þannig að ef þú átt bókasafnskírteini þá getur þú fengið aðgang að rafbókasafninu og það er alveg sama hvort þú átt bókasafnskírteini á Akureyri eða Reykjanesbæ eða í Reykjavík. Þá getur þú hefur aðgang að rafbókasafninu. Varandi hljóðbókasafni þá er það aðeins, það er ekki af ríkinu og það er mikið réttindamál og það er bara náttúrulega mikið hagsmunamál fyrir þá sem að eiga erfitt með að lesa, að hafa aðgang að efni sem að er aðgengilegt. Þannig að það er bara, þetta er bara spurningu leyfi og réttindi til þess að birta. Þannig að það er alveg mjög eðlilegt að það sé ekki opið öllum. Þá væri ekki hægt að semja á þann sá hátt sem er hægt að semja núna. Þannig það er svona kannski bara, ég þekki þá umræðu og hérna, ég held að það myndi allir gjarnan vilja hafa aðgang að öllum þeim safnkosti sem er þar, en á hinbóginn þá eru þeir sem að nýta þann safnkost, þeir hafa ekki möguleika ná að nýta annað sem aðra möguleika sem að við getum þó allavega hérna nýtt. Þannig að það er kannski bara, það er bara svona aðeins að bara allt annað mál. Þannig að vegum eins og opiber, eitthvað sem svona félagslegt eða samfélagsstofnun, það eru bara þið raunverulega sem eru með þessa þjónustu og spurningin er þessi þá af hverju taka hjálpa útgefendur, er það aðal útgefendur eða höfundur, af hverju er ykkur ekki meira raunverulega, ykkur ekki meiri stuðningu við rafbókasafnið, þannig að það virki betur og verði stærra og öflugra. Er það ekki svona aðalega kannski kritiska spurningi núna? Jó, það er kannski, ég myndi segja að það væri rosalega gott ef að fólk myndi átta sig á því að rafbókasafnið er ekki mikil samkeppni við
bara bóksölu eða niðurhlaðarlega annars líkt og ég held að þarna vonandi erum við að ná að miðla því þannig að fólk sé frekar til og þá ég að tala þá sem að gefa út bækur á Íslandi, á íslensku. Séu til ég að bjóða okkur að kaupa sitt efni af því að við kaupum þetta og erum að greiða, þetta er alveg þarna, við erum að borga fyrir allt sem er á rafbókasafninu. Þannig að vonandi stækkar það bara, húnast til þess og þarna eins og hins vegar að því að varst að tala biðlistana, já. Það er þarna svolítið flóknara, maður það er alveg rosalega mikið. Þeir sem að er að nota rafbókasafnið eru stórnotendur, getum við sagt, og ég veit að mjög margir er að nota bara eru ekkit síður að kaupa efni og ég er stórnotandi á efni og ég nota hérna kaupi, er með Storytel, Audible, rafbókasafnið og bókasafnið og kaupi með sjálf bækur bara út í bókabúð. Þannig að ég held að það eigi við mjög marga. Ég held að hérna eitt kannski kom ekki staðinn fyrir eitthvað annað. Við viljum bara hafa tækifæri til að nálgast efni á miklu svona margbreytilegri hátt heldur við gerðum hérna áður fyrr. Núna viljum við geta nýtt þessi tæki sem við erum alltaf með í höndunum til þess að nálgast efni sem að við erum að hlusta á eða lesa. Já, það hljóma svona eins og bara þessi alveg gríðarlega mikilvægt fyrir til dæmis bókmenntir og bara íslenska bókmenntir og tungumálið og líka samskiptin eins og þú segja þetta er mikið á erlendum tungumálum sem ætti að vera bara opaslega mikilvægt að fá til þá íslendinga sem ekki tala íslensku inn í samfélagið í gegnum þessa stofnun sem er þá einhvers konar sameiglig stofnun okkar eða sameiglu menningar vettfangur. Þannig að mann finnst þið svo margt undir og ef að það eru þetta ekki þig að spyrja því, það eru það kannski bara útgefundir eða opinberið eitthvað svoleiðis að spyrja af hverju þá ekki meiri stuðningur við slíka mikilvæga stofnun. En maður skilur ekki, sko útgefundur, þeir held ég til dæmis hef geðið út bækur, ég var nú ekkit spurð að því, sko bækurnar mínum voru sendar af Storytel. Eða það er að segja að það er eitthvað svona, ég held að Storytel borgi til dæmis skammalega lítið fyrir bækur. Ég veit svo sem, nú skal ekki segja að hérna hvort það er eitthvað skammarlega lítið, en ég allavega held að þeir borgi ekki mikið þannig að þá finnst manni svolítið skrítið að útgefendur sé eitthvað í varnastöðu gagnvart því að selja ykkur bækur. Já, ég hef heyrt gagnrýni varðandi en að greiðslu frá Storytel veit eins og þú er kannski ekki mikið meira það, en ég veit að það er greitt fyrir bókasafnarsjóður, hann greiðir rithöfundum fyrir efni sem að við erum með bæði á bókasöfnunum og rafbókasöfnið er þá hluti af því. Þannig að já, ég hérna er bara bjartsýn á að hérna nú taki allir við sér og eins og ég segi, það eru náttúrulega einhverjur útgefendur sem eru alveg búnir að lýsa því yfir að þeir vilji hérna koma efni inn á rafbókasöfnið og eru komnir þar inn. Þannig að það er, ég er bara ansi jákvæð með það og vona að þá fleiri bara sýni hana, vilja til þess og við getum eld hennan þessa leið og ég held að sé alveg rétt hjá þér. Þetta er svolítið samfélagsmál. Þetta er, það hafa ekkit allir, geta ekkit allir verið að nýta sér þær leiðir sem að þarf að greiða fyrir. Eins og að kaupa efni og við viljum svo gjarnan koma efni að bara með öllum leiðum sem við getum til borgarana og á öllum aldri. Við viljum reynt að vera með líka með eitthvað efni fyrir og erum með efni fyrir börn og það er, ég held að sé bara óbáslega mikilvægt samfélagsátak bara fyrir alla, okkur öll að gera hérna hvort sem það er ánægju efni fyrir ánægjulestur eða fræðiefni, að gera það eins aðgengilegt og hægt er og það skiptir mjög miklu máli að við getum boðið upp á efni á íslensku eða efni sem að endurspegla svolítið þann menningar heim sem að fólk getur endurspegla sig í þannig að fyrir okkur er mjög mikilvægt að geta hana og náttúrulega fyrir rithöfund að koma efni sína framfæri, ég held að sé bara mjög mikilvægt.
En er það ekki þessi keðjuverkun líka eða hvers konar, ég veit ekki hvaða orða á nota keðjuverkun eða svona það er þetta að eitt út, eins og þú segir, stórnotendur, eitt út til okkur ekki annað. Það er óþarf að vera hérna hrættur samkeppnina og hrættur við að missa spónu sínum aski að því að gagnvart rafbókasafninu að því að þeir sem að nota á annað borð nýta sér slíka þjónustu að þeir eru líka líklegir til að þá kaupa bækur annað staðar og svoleiðis. En burt sér frá því, sko, ef bara pælir ekki ykkur svona efnahagspælingum þá félagslega, það virðist þetta vera einmitt sko það eflir svo vettvangin að það séu meiri þjónustu í boði að því allir mjög borgarbókasafnið er í Reykjavík. Já, það er bara það sinnir svo mörgum margvíslegu hlutverki finnst manni. Það er þessi samverustaður, þannig er alltaf eiginlega fullt helgar af börnum. Það er alls konar ótrúlega áhugaverð hérna, dagskrá fyrir börn og fullorðna, fyrir innflytjendur. Þetta er svona, þarna eiginlega á sér stað þetta svona stefnumót finnst mér við þá sem eru nýkomnir til landsins, þá sem eiga bara er í annars konar lífi, miklu frekar heldur en í skólanum finnst mér. Þannig að mann hugsa með sér að þetta er svona, það er bara mjög mikið húfi að styrkja þessar bókasafstofnanir, er það ekki, sko, með öllum ráðum. Þú skrifaðir hérna ritgerð sem ég varst aldrei flott titillinn á, má ég segja titillinn? Já. Frá félagsmiðstöð til sáluhjálpar, efling samfélagsþáttöku á almenningsbókasöfnum. Getur aðeins sagt okkur frá þessu svona í... Kjálfarið já, á. Þannig að titillin er til vitnun í, ég sendi út spurningakönnun á þá sem að eru starfandi á almenningsbókasöfnum um allt land eða fara fyrir almenningsbókasöfnum um allt land og þetta er til vitnun í eina mannski sem svaraði spurningakönnun. Og ég er alveg sammálaðir að við þurfum að styrkja almenningsbókasöfnum, söfnin á bara allan þann hátt sem að mögulegt er að því að á mörgu stöðum þá er þetta í rauninni kannski svona eina menningarstofnunin í samfélaginu og þarna verður til dýrmætt þáttaka íbúana í því sem að samfélagi hefur upp á að bjóða og þá þarf maður að nýta það sem að almenningsbókasafni getur boðið upp á og það er náttúrulega aðgangur að náttúrulega hérna upplýsingum, efni sem að eflir fólk getur speglað sig í og tengingar. Þarna verða til líka, að því það er ekki bara að þú býr til tengingar við þarna safnkostin bækurnar og safngögnin sem að eru oft verið að bjóða upp á sem geta verið alls konar, tímarit og tónlist og spil og hvaðina, en það verða líka til tengingar á milli fólks og það er svo óbáslega mikilvægt. Það er bæði mikilvægt fyrir þá sem að koma nýjir inn í samfélag að ná að tengjast og upplifa sig sem hluta af samfélaginu en það er líka mikilvægt að þeir sem að eru fyrir að þeir nái kannski að miðla og geta tekið þátt í því að gera samfélagið bara einfaldlega betra með því að vera þáttakendur og í þessari ritgerð sem ég skrifaði þá var ég svona skoða hvernig almenningsbókasafnin geta eld samfélagsþáttöku, hvort þau er að gera það, þá kom í ljós að allir telja það mjög mikilvægt en standa oft frammi fyrir því að það er kannski bara eitt starfsmaður í hlutastarfi á litlu safni og þá eru úrræðin náttúrulega bara takmörku, það er vantar hana, húsnæði og fjármagn og starfsfólk til þess að vinna að ýmsum verkefnum til þess að efla íbúana til samfélagsþáttöku. Þannig að ég held að þetta sé algjörlega óplæður akkur hjá bara okkur öllum. Við getum alveg gert miklu meira og betur. Erum við þá kannski eitthvað svolítið á eftir eða hvað, nú vastu að segja varandi rafbókasafnin þá hafið þið náttúrulega kynnt ykkur þróun í löndunum í kringum okkur eða einhver stöðar, annar staðar þar sem að menn eru kannski einhver stöðar í farabróti búnir átt að segja á, fólk er búið átt að segja á því að þetta er bókasafnið fengið nýtt hlutverk raunverulega er það ekki. Það er ekki bara með þetta sem hún tekur út bók og ferð einn heldur. Er þetta þessi samfélagsvettvangur miklu meiri?
er og borgarbókasafnið virðist nú vera, þið hljótið nú að vera bara alveg hérna, á heims mælikvarða er það ekki, með þeir eru hljóðvarpstúdíó og það er, maður getur hlustað á gamlar vínilplötur og fengið diska og fæla, þið virðist vera algjörlega svona, er það ekki? Við erum algjörlega með þetta. Er það ekki alveg heims mælikvarða? Við, hérna, ég veit það nú ekki, en ég held að, sko, almenningsbókasöfn á Norðurlöndunum eru mjög framarlega og það er búið að vera að vinna og er alltaf verið að þróa leiðir og við fáum að vera með, við leitust við og ekki bara borgarbókasöfni, það eru almenningsbókasöfn, svona stærri almenningsbókasöfnin, eru í mjög virku samstarfi og samráði, það er hérna, óbúslega gjöfult og gott samstarf á milli almenningsbókasafnana og hérna við reynum að hjálpa stað. Auðvitað borgarbókasafnið er stærst þannig að hérna, maður nær kannski að vinna að fleiri verkefnum en það er ótrúlega gott starf unnið á mörgum söfnum og hérna, gaman að koma á eins og amtið á Akureyri og margt að gerast í Kópavoginum og víðar. Við erum að reyna að standa okkur hérna fyrir íslenskan almenning og bjóða upp á svipað og er að gera erlendi. Stundum erum við með verkefni sem að aðrir líta til og það er starfsfólk hjá okkur sem að hefur verið að fara erlendis og kynna verkefni sem að við staðið að og þá er það einmitt svona samfélagsverkefni. Þannig að við gerum okkur besta og hérna, viljum svo sannarlega geta gert meira og það sem að kannski stendur okkur líka aðeins fyrir þrif núna er bara húsnæðið og þess vegna erum við mjög spennt fyrir því að hana, miðbæjar bókasafnið er tilstendur að gera nýtt safn þar sem það er og erum í hönnunarferli á því. Og erum þá að ætlum að svara alls konar þörfum með nýju safni. Til dæmis þá er alltaf verið að spyrja okkur hvort það sé hægt að fá rými fyrir hitt og þetta sem að íbúar vilja sjálfir standa að og bjóða upp á og við höfum bara ekki rýmið, salina eða fundarherbyggi annars slíkt sem að þarf til þess að það sé möguleik. Fyrir viðburði sem að fólk getur þá fengið á þess að líklega borga mikið fyrir það. Já, það eru ýmis viðburðir í borginni en það þarf yfirleitt að borga töluvert fyrir þessa leiguna á sölunum sko, já. Já, við erum reyndar svona eftir því sem við getum þá höfum við verið að bjóða, við erum ekki að rukka fólk sem er að gera viðburð sem er opin öllum og það er mikið af félagasamtökum sem að hana, og fleiri og bara einstaklingum sem að vilja koma inn á bókasafnið og gera eitthvað fyrir samfélagið og þá erum við í rauninni kannski bara svolítið að bjóða húsnæði, auglýsa viðburðin og styðja eins og við getum. Það er og við tölum um svona sjálfbært samfélagsrými. Og það felst einmitt í því að borgarnir geti komið og gert rýmið að sínu og hérna boðið upp á eitthvað. En talandi að gera rýmið að sínu, að því að núna sér maður, þetta er einmitt svona þróunin, eins og þú segir, kannski mest á Norðurlöndum og það þarf þá aldrei átaka að koma í Íslandi öllu, hérna, öllum bókasöfnum kannski á landsbyrðinni upp á ákveðin stað, svona með metnaður gera þetta að þessu nýja vettfangi, sko, leifa bókasöfnum að umbreytast. En svo í millitíðinni þá kannski verða svona almenningsstaðir, maður hugsa líka almenningssamgöngur, þetta verður svona staðir það sem einmitt þeir sem eiga sárt að binda gera að sínu og maður auðvitað hefur upplifað það að fara inn á borgarbókasafnið í miðbænum og hérna líða eins og maður sé að koma inn á svona skýli fyrir heimilislausa. Af því það er nú vöntun á úrræðan fyrir heimilislausa. Þá auðvitað finnum maður til bara svona ákveðnar hlýju að fólk geti hlýja sér þarna í þessu notalegu umhverfi. En svo ég hef auðvitað heyrt mikla gagnrýni á þetta að það sé þá fólki líði öðrum sem eru ekki heimilslausir komið þarna og finnist hinir vera búin að
eins og dýrin gera mjög út svæðið þannig að það sé svona ekki, þetta sé ekki fyrir alla. Hvað segirðu svona, ég veit að þú hefur verið svolítið umræð þessi mál, þetta hlýtur að vera svolítið erfitt að vera með svona mörg hlutverk eða hvað. Þetta er mikil áskorun og þetta er ekki bara áskorun sem að við stendum frammi fyrir hér í miðbæ Reykjavíkur heldur er þetta það sem að er oft verið að ræða og skoða hvernig er hægt að vinna með bara í öllum svona miðborgarsöfnum. Já, bókasafnið er fyrir alla, öll eru velkomin og en við erum líka með ákveðnar, við getum talað svona umgengnis eða húsreglur sem að hana, þýða að það þarf að bera virðingu fyrir svæðinu og öðrum notendum safnsins en að meðan fólk gerir það og er ekki að trufla og ber svona virðingu fyrir umhverfinu þá má vera á safninu. Og það er alltaf það er alls konar búið að koma upp á og er erfitt fyrir starfsfólkið kannski aðalega að þurfa að taka á erfiðum málum að því að sjálfsögðu kemur fólk til þess að hlýja sér eða til þess að hlaða símana eða fara nota tölvurnar en líka til að nota safnkostin og líka til þess að hana, bara drepa tíman og hitta aðra. Þannig að við þurfum auðvitað að allir þurfa að búa yfir ákveðinu svona mannvirðingu af því að við þurfum að hana, kannski hana, sína náunganum ákveðna hlýju en ekki kannski láta bjóða okkur hvað sem er. Þannig að þetta er alveg mjög fín lína að hana tipla. Þannig að bókasafnið er þá líka vett og svona hálfgerður skóli fyrir okkur öll til dæmis núna með aukinni stéttaskiptingu og misskiptingu í samfélaginu að hérna að reyna okkur í umburðalendi og skilningi og hérna að læra einmitt nýja, allir þurfa að læra nýjar umgengnisreglur kannski að því að nú finnst mér bókasafnið hafa líka verið svolítið í farabroti að vera með svona einhvers konar fræðslu og upplýsingu fyrir borgarana um bara hvernig maður á að haga sér í fjölmenningasamfélagi og varðandi orðaforða, varðandi, mér veist svo, oft maður getur leita svona til inn í fræðslu bókasafnsins um bara, já, svona pælingar það, hvernig maður á að snúa sér í nýri veröld raunverulega. Mér þykir bara óskaplega væntum að heyra þið segja þetta, því að ég held að hana, já, ég held að við getum litið svolítið á bókasafnið sem svona ákveðna, kannski ekki uppeldi stofnun, en svona stofnun, þar sem við þurfum svolítið að reyna okkur. Já, kannski er þetta svona aðeins nýr veruleiki á Íslandi að við erum alltaf að verða fjölbreyttara samfélag og maður þarf að læra hvernig aðrir kannski sjá heiminn og það er kannski ekki alveg nákvæmlega eins og hjá okkur hinum sem erum alltaf búin að búa hérna og maður þarf að skilja að sumt er bara hana, tínist í þegar maður er að færa yfir og skilst ekki alveg og við erum alls konar verkefni meðal annars núna er verið að vinna verkefni sem að heitir kærleiksorðan og þar er verið að skoða hvernig við getum búið til bara einfaldlega ný orð hvernig þeir sem er að koma nýjir inn í samfélagi er að móta og þróa og það geta allir lært af, það er ekkit endilega verið að læra af sjálfu bókasafninu heldur líka bara öllum þeim notendum sem að eru að hana, miðla á bókasafninu koma og gefa af sér þannig að já, við hana Það safnast upp einhver reynsla og þekking af þessu starfi sem þarna á sér stað þannig sem er miðlað áfram. Það er einhver svona áframhald í miðlun sem maður finnur fyrir, þar finnur maður fyrir öryggi og ég segi fyrir mig, ég hef ekki fundið til öryggisleysis gagnvart einhverjum sem eiga ekki
eða ekki hérna, hús að vernda, mér finnst yfirleitt þetta, ég ætla bara að taka það fram, fólk sem, ég er auðvitað ekki starfsmaður og ég skil vel að það getur verið áskorun, en mér finnst yfirleitt þessir sem eru kannski heimilislausir, þeir eru mjög kurteisir, svolítið merkilegt, sko ólíkt börnum sem eru fordekruð og hlaupa og eru með mikið læti, Og ég stundum hugsa, er þetta hluti af þessu nýja ábókasafn núna að vera svona líflegt? Þarf ekki einhverstaðar að kenna börnum virðingu fyrir þessu að það er einhver annar kannski sem er að einbeita sér og lesa? Eru þið varnalaus gagnvart öskrandi frekum börnum? Það verður alveg stundum svolítið hérna... eru alls konar hljóða bóksafnið. Bóksafnið er ekki lengur svona sussafn en við erum samt með svæði þar sem að hana, fólk getur verið að lesa og læra og svona flestum bókasafnum eru svæði þar sem að er ætlast til þess að fólk gangi kannski hljóðláta raum. En ég myndi segja að það var kannski ekki hlutverk okkar að ala börnin upp, við viljum helst að þau fái uppeldið annar staðar, en að sjálfsögðu eru, starfsmenn eru bara, ég dáist að starfsfólki hvernig að nær að láta mismunandi kannski væntingar og tilfinningar og reynslu og bara óskir ganga upp í oft mjög litlu rými þar sem að fólk er að leita sér að ólíkum hana, hlutum og auðvitað þarmar ofta að byrja eitthvað um að maður vill ekki einhversi hlaupandi út um allt og öskrandi að því að það líður engum vel í því. Nei. Þannig að það þarf að stoppa krakkana sem eru kannski með mikinn æsing. En þetta er náttúrulega, eins og þú segir, þetta er ekki suss bókasafn lengur og þetta er einhvers konar hljóða bókasafn, hljóð, það er mörg hljóð þarna mismunandi og maður lendir í alls konar einmitt samræðum líka við, þannig að ég stundum hugsa mér byrju, er rétt að vera komin í þessa samræðu hér, þar sem maður kannski er að einmitt að tala, einn talar á einu tungumáli og maður er með hérna, Google Translate og svo leiðis, en þá hef ég svona lítið kringum og sé að það má tala þarna, það eru ákveðin svæði þannig að þetta hlýtur að verða betra kannski með í nýjuhúsnæði þar sem þið fáið bara beinleinis, er það ekki meira starra rými eða hvað vonandi? Já, það var örgulega auðveldra að vinna með það og við viljum náttúrulega að fólki líði vel en það geti tala saman og fólk er ofta að koma á bókasafni jafnvel bara að læra eða að vinna saman og það er mikið að fólk komi og er við sjáum án þess að við eigum nokkuð þátt í að skipleggja það þá er verið að æfa íslensku og fólk er að hitt á stefnum og þá á bókasafninu til að æfa sig þannig að það er alveg hérna eru svæði til þess. En rétt undir lokin svona þarna, við tökum eitt pólitíska punkt, almenningur virðist vera átt að segja á því, bókasafnin sjálf virðist vera átt að segja á því að þetta eru mikilvægar miðstöðvar samfélags, bæði sem sagt hvað sagður, þetta eru félagsmiðstöðvar og sáluhjálpar, þú telur það, þetta er raunverulega okkur öllum til upplýsingar og sáluhjálpar, þannig að þið eru ekki kannski beint að veita sáluhjálp en það er eitthvað á staðnum, bara við samveruna er það ekki sem að veitir sáluhjálp, er stjórnvöld, finnst þér borgaryfirvöld og stjórnvöld, finnst þér þau vera svona með á nótunum? Ég held að það sýni svona ákveðin skilning að ætla sér í að byggja nýtt safn, þannig að það er náttúrulega bara svona ákveðin sýnir það að borgaryfirvöld þau átta sér á því að bókasafnið er mjög mikilvægt og það þarf að styðja það. Svo eru bara samfélög mjög stór og það er náttúrulega það er erfitt hjá mörgum sveitafélögum núna í kjölfar COVID, það er búið að niðurskurður. Þannig að og í gegnum árin hefur einhvern veginn verið mjög auðvelt að skera niður oft bara hjá bókasöfnum eða í menningunni. Ég held því miður sé ekki almennu skilningur á því hvernig er hægt að nýta bókasöfnin og það er það sem kom líka í ljós í þessar rannsók sem ég gerði, það sem ég var að spyrja hver tilfinning væri bara um allt land
á hana hlutverki bókasafnsins. Þannig að við reynum að nota hvert tækifæri til að útskýra og hana, efla skilning og ég held mögulega að nýtt bókasafn sem að hana, kemst þá væntanlega í fjölmiðla og mikil umræða verður bókasafnið eins og gerist alltaf þegar ný stofnun opnar að hún kannski auki skilning sýni hvað bókasafnið getur gert og verið fyrir samfélagið og það hjálpi þá minnisöfnum líka. Varðandi ríkið það er hana, verið að vinna að nýrri menningastefnu og þar er við reyna eða nýrri stefnu og segja þar sem að við erum að reyna að fá svolítið athygli á bókasöfnin og hana, hlutverki þeirra. Þannig að við erum að gera okkar besta, það má alltaf gera betur. Og rafbókasafnið, umræðan að því við byrjuðum nú, það var nú tilefnið til að ræða bókasafnið í heild, það er spurningin rafbókasafnið og það er náttúrulega mikilvægt eins og þú sagðir fyrir rithöfunda til dæmis og Norðurlöndurum þá bara margir hafa tekjur miklar úr bókasafnsjóðum og þetta hefur lengi svona vantað svolítið hér. Þannig að það er, við erum dálítið svona vilt að vestrinu með því að kannski bara afhenda stórfyrirtækjum þennan nauð og þurfum að bæði að átt okkur á því hvað rafbókasafnið er mikilvægt inn í líka þessari stóru heild sem borgarbókasafnin eru bara á Íslandi. Já, ég sko sé rafbókasafnið er bara mjög virkur hluti af bókasafnakerfinu og það er og kemur til með að vera það mun meira. Þetta er bara þróunin er slík að við erum farin að nýta tæknina í staðin fyrir pappírinn, ekki staðin fyrir, heldur á sama tíma. Já. Þannig að ég sé ekki mun á því hvort að seldir bók á pappír til bókasafnsins eins og við gerum og við lánum út og að selja til rafbókasafnsins það sem við lánum út. Þannig að ég held að það sé bara mjög mikilvægt að þetta verði stór eld. Já, bara vonum að útgefendur taki við sér og allir sem að hafa við málið að segja til efla þetta rafbókasafn og bókasafnum leið. Barbara Helga Guðnadóttir settur borgarbókavörður og safnstjóri borgar bókasafns í Grófinni. Kæra þakki fyrir að koma og hérna útskýra máli fyrir okkur og setja það í stærra samhengið. Takk fyrir mig. Takk. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman.